Hairang Leirang Channelna mayamgidamakta puduna lakjari Phungawari Subhadra Suri Huranba. Thaina mamangaida laibak amada Subhadra kauba nupa ama leirami. Magi haibabu mama lukhrabi dunatana sangsar sida kana amata leitre. Lukhrabi mama machasi asuki matik nang napali. Nongmata chak insang mabuk thanna chaba phangjaramde. Mamabu mabuk thanna pija pithakpa ngamdrabada Subhadra kanararoi lai ninglage haiduna Mahadeva ningba hauredo. Subhadra gi lai ningda Mahadevana penbiraduna nongma mamangda saktam moina sangsang lepiraga hairei. Hai Subhadra haiba nangi lai ningda Mahadeva ai pele. Hauzik ai lakle kari pami. Nangna niningba bora manijaro. Ningjariba mapuna mamangda sangsang lepirabada Subhadrana mangakta mapi yetladuna mabungobu khurumjaduna hairei. He siba Mahadev taibang panbagi mapu oiriba ibungo nanai ima ichabu thaujanbiyu. Ahal oirabi imabu mabuk thanna pijaba nanai ai itik leijadre. Maram asina imabu thakpa ngamjanaba nongmagi cheng mut ahum mingondagi huba ngamba pangal pinabiyu. Manai gi pukyal sengba mataw aduda penbiraduna Mahadevana Subhadrada mantra ama pibire. Mahadevana manai yenglaga hairei. Subhadra aina piriba mantra asi nangna kanagumba mi amagi mayumda huranba changlage haiba matamda solu. Mantra asi hek sonbada nangna changkiba imungi mi pumnamak phamle phamna tumgani leple lepna tumgani chatlabasu chatna adum tumgani adudagi nangna huningba tahuba yaragani asi hairamlaga Mahadeva mangthokre. Mantra asi phanglaba matungda Subhadrana yumthong kayadagi cheng mut ahum huraktuna mamabu thaklak poire. Nongmadi Subhadrana yumjao amada huranba changlakpada nupa macha amaga nupi macha amaga machil mokpa tumdun leirambadu thengnarure. Makhoi anigi leita lairagi matau tona nangna leibadu urubada Subhadragi thamoi kaikhraboiri. Numittudagi hauna mahakna huranbada cheng mut taruk hure. Ahum amana mamagi aduga ahum amana machil mokpadugi. Subhadrana mana hurakpa cheng mut ahum adu machil mokpwagi imungda nungtigi makhoina tumlingaida hek thamlambadu angangsingnadi makhoigi mamana thamlibani haina khanjaboire. Nongmadi Subhadrana khalli aina makhoigidamakta nungtigi chinja khunba ngamba haunade. Makhoigidamakta matam kuina chatnagadaba pot ama huraga piramlage. Maram asidagi mana hidinga lalonba amadagi phajakraba sanagi khuji ama huralaga angangsing adugi manakta thambire. Nongalaga angangsingna chenggi mahutta sanagi khuji ama leirambadu ubada harau mankhraduna khuji adu kaithokpa lakle. Laibak thibadi makhoina sana kaige lakliba hidinga lalonba adudi khuji dugi mapu hek oiramledo. Mangkiba khuji phanglabada hidinga lalonbana angang ani adubu khuji huranbani haiduna taptana phubire aduga ningthaugi phamnaiba singi makhutta sinakre. Pawasi tabada Subhadra prap senkhatlaklaga angamba singi maphamda wafam pumnamak tamjari. Achumba sengba wafam taraba matungda ningthauna Subhadrada hangboire. Subhadra nangdi huranbasi kayamuk hai. Subhadrana khumjai iningthau ibungo sangsara sida nanai aina huba ngamloidaba pot amata leite. Nanai aina hek changkhibada yum maduda leiramba mi khudingmak phamle phamna tumgani leple lepna tumgani adudagidi huningba tahuba ngamle. Subhadragi wasi tabada ningthauna hairaklami. Phare adudi aihak nahakpu changyengba tare. Aikhoigi leibaksiga hek thangnabada atopa leibaktuda aigi marup ningthau ama leibani. Ningthau asigi yamna cheksinna luna thamjaba matik magun leiba suri ama lei. Adu nangna huduna puraklaga aingonda piyu.
ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯒꯅꯤ, ꯅꯔꯥꯁꯨ ꯀꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯉꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯨꯚꯗ꯭ꯔꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯨꯖꯔꯛꯀꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅ ꯁꯨꯔꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯩꯇ ꯁꯤꯡꯗꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯚꯗ꯭ꯔꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯈꯦꯟꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯍꯣꯠꯇꯨꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯍꯦ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯂꯨꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯨꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅ ꯍꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯩꯕ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯧ, ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯃꯅꯥ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝ ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯩꯖꯕ ꯃꯍꯩ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯨꯚꯗ꯭ꯔꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯨ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯚꯗ꯭ꯔꯅ ꯁꯨꯔꯤꯗꯨ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯟꯖꯤꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕꯗꯒꯤ ꯁꯨꯚꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯊꯪꯗ ꯐꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯁꯨꯚꯗ꯭ꯔ ꯁꯨꯔꯤꯗꯨꯅ ꯃꯇꯣꯝꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯕ ꯁꯨꯔꯤꯗꯤ ꯃꯍꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯝꯂꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯚꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯁꯨꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯆꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯦꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯔꯒ ꯁꯨꯚꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯜꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯍꯤꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯨꯕ ꯁꯨꯚꯗ꯭ꯔ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫